Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Ipid na mga oras tayo kakabsat, alas 5:50 iti agsapa. Anyan nga Lunes manen kakabsat, umuna nga aldaw, iti dating nga lawas, may ka-20 katuwalo iti mabilang iti bulan, iti Nobyembre, duwa lang nga turugan kakabsat mapantayon, iti mauding aldaw, iti dating nga tawon, naging bag iti apo kakabsat. Aya, katno tayo lang nga nag-celebrate iti Christmas, katno tayo lang nga naka-quarantine. Aya, nag-celebrate kanigay pagtangan tayo nga magyaman tayo iti apo. Iti dating aldaw, tanadanon tayo manay, nagyaman tayo iti salon at ngayon pain at itunggal may saka na tayo kakabsat. Kang runan natin panagriing tayo, taado na gijay maturog na nga makaririingan, ibagaking ka, nagasat ka, iti dating aldaw kakabsat. Gaputan na nakariing ka nga nasalon at kit naadaan tayo pa iti gundaway nga gadal. Iti sasao ti apo, kastamot, ti panagpipinabilig tayo, babawan ti panagkikinararag. Magipagpasit tayo nga programa, ti agsapan at mga itinamnama manipod Lunes, aging gana iti Biyernes, iti dating estasyon 1143, DZMR Santiago City. Dinaragsa ka mang kapkablao kada kayo, iti aldaw iti Lunes, Lawrence Salazar. Lamang bang ganyan? Bulong-bulo ang iyong isipan. Lahat ng bagay ay iyong inaasam. Ang nais mo ay makamtan. Sa paglipas ng panahon, nananatili lahat ng bagay ay lumilipas. Buhay ng tao ay nagwawakas. Huwag mong sayangin ang natitirang bukas, pagkat sa'yo'y mayroong nakalaan. Pag-asang naghihintay, ang buhay na walang hanggan. Tanging siyang pag-asa ng lahat ng nilalang. Sa kanya'y lumapit at magtiwalang lubusan. Huwag ka nang mangangamba, pagkat siya ang tanging pag-asa. Problema ay ilagak sa kanya. Abot kamay kanyang tutulungan. Kay sarap ng buhay kapag kasama siya. Panatag sa pangako niya. Pag-ibig niya'y laging laan kung siya'y iyong paglingkuran. Tanging siyang pag-asa ng lahat ng nilalang. Sa kanya'y lumapit at matiwalang lubusan. Huwag ka nang mangangamba, pagkat siya ang tanging pag-asa. Tanging siya pag-asa ng lahat ng nilalang.
kanya'y lumapit at magtiwalang lubusan. Huwag ka nang mangangamba, pagkat siya ang tanging pag-asa. Tanging pag-asa. Alam mo, nagyaman tayo iti dahit nga kanta kabsat, awan iti sabalingan ng naman tayo, kung no di iti Dios nga pagserserbian tayo, no dumteng to iti aldaw kabsat, awan ti kasayaatan nga pag-iumanan tayo iti problema, dadag sinuman nyaman pa, kundi ang ating pong Panginoon lamang. Tanging siya po, ang tanging pag-asa po natin. But anyway, dito yung libro iti Matthew, kapitulo 24, aging versikulo 44, Matthew chapter 24 verse 44 kuna na. Daytoy tiga puna ang masapul akanayon nga sisasagana kayo. Ta umayto iti anak iti tao iti tiempo adiyo ipagarop. Then dun sa Amos chapter 4 verse 12. Dusaan kayo nga rod tat tao iti Israel ket gapu ta aramidik daytoy agsagana kayo asumango iti panangukum ko. Wow. May isang saludsud kakabsat ti kanayon tayong salsaludsudan kada iti magpagita wenno iti sabali kakabsat nakasagana ka kadin. Dita. Ayan. Nakahanda ka na ba? Ayan. Dahito iti saludsud kakabsat nga kanayon nga damdamagen tayo. Nakasagana ka kadin nga mapaniti kapilya, nakasagana ka din nga agtrabaho. Ang kaday, nakasagana ka kadin nga agabroad. Iwanan mo yung mga anak mo na dagiti daduma, nakasagana ka kadin nga agasawa. Si Brother Joshua kasama ko ngayon. Nakahanda ka na ba? Nakasagana ka din nga agasawa kada gidi anak tayo, nakasagana ka din nga eskwelahan, nakasagana ka din nga college, nakasagana ka din nga ag face to face. Nakasagana tayo nga tan. Nagadu dagiti sagsaganaan tayo kakabsat ti panagbiag tayo. Ngem duma maliwliwayan tayo nga saganaan iti maysa ka indaklan nga banag nga masapol nga pagsaganaan tayo. Busbusan tayo kakabsat nga iti i-spend tayo dagiti nakadado nga tiyempo tayo ti panagsagana dagiti banbanag nga napapateg dagiti events iti panagbiag tayo. Ore pa dagiti trabaho, pagadalan, ore kada dagiti events nga ti panagbiag tayo, dagiti kasar, pa birthday, reunion, panagbunyag, saan ko nga ibagbaga kabsat nga saan tayo nga ang ko'y magbakabsat nga bawal, kinhantay nga isa ganaan dagitoy. Napateg dagitoy, importante dagitoy nga masapol nga sa ganaan tayo. Ngam aday ti mas napatpateg kabsat. Dapat ti mas napatpateg nga masapol nga sa ganaan tayo. Itunggal may sa kada tayo. Masapol nga nakasagana iti ni espirituan met nga panagbiag tayo para iti panagsubli ni Apo tayong Jesucristo. We need to get our spiritual lives ready. Ready for the return of Jesus Christ. Nakasagana kang kading kabsat. Politek, nakasagana ka kading ti panagsubli ti Apo. Amo yung kakabsat na bayag kon nga mangmangagday ito nga verse. Nga Amos, kinti Matthew, simple nga text. Prepare to meet thy God. Humanda kayong humarap sa inyong Diyos. Agsagana kayo nga sumango iti Diyos yo. Dahita iti masapol kakabsat nga aramidin iti tunggal may sa kada tayo. Nabaknang ka man, ngem iti kinaado iti kwartam saan naka nga maiyadayo iti panakisangom to iti Dios. Nakaadal ka man ngem iti adal mo saan nga maliklikan iti panakisangom iti Apo. Daan ka man dali kung kunatay nga political power. Tinitingala iti lokano na tinitinga. Tangtangadan da ka man iti sosyudad. Mayroon ka daman iti posisyon mo nga nga to aduman dagiti sanikwam kakabsat napadasam man iti naglugan iti naduma-duma nga klase iti nakapinpintas nga luglugan nagtravel ka man around the world daan ka man iti nakadado nga kakadwa katulong mangsarsarno ken ka nga apang kati kapudutan ket adapay nakapayong ken ka ibaga ken kakabsat daytoy nga bigat saan na nga kayat nga saan nga maliklikam iti panang sangom to iti Apo. Amin tayo kakabsat sumango iti panangukom ni Jesucristo ni Apo Dios kakabsat. Iti Hebrew chapter 9 verse 27 na ituding amatay iti tao iti maminsan ket kalpasan na ukumen iti Dios. Hebrew
chapter 9 verse 27 kakabsat. Kat mabaling iti panangsango tayo iti Apo, kat babaan iti ipapatay tayo. Wenno sumawat tayon to, iti panagsubli na, kas mabasa tayo matkakabsat, iti First Thessalonians chapter 4 verse 17 nga kuna na kalpasan na datayo asibibiyag iti daytoy a tiempo maornong tayo a maikuyog kadakwada iti ayan dagiti ululop tapno sabten tayo iti Apo iti tangatang matay dayaw iti Apo sapay kumata may saka kadagito nga sumabat to iti Apo kukuyog tayo to kapsat nga sabten ti Apo iti tangatang amin tayo ket sumango iti Apo ket mabaling nga saan mo pa nga kayat nga dinggan daytoy nga mensahe tahanak pa nakasaga mabaling ka nakasagana. Mabaling idipom dahil ta radyo, makukayat nga din ganda itang ikasaban ni Pastor Lawrence. Mabalin nga saan mo makayat nga buyaan, dahil gito agbibuya dito live streaming, nga kuyat dahil nga buyaan. Mabalin nga saan mo nga kayat iti agbasan iti Biblia, saan mo nga kayatan iti agkararag, mabalin mat nga saan ka pailang kabsat nga garamit iti kinaimbag, ngam ibagak kada kayo iti daytoy kakabsat nga bigat, sumango tayo amin iti Apo. Mabalin matandama, mabalin no rabii, mabalin mo siguro nga kabayatan iti panag-share ta iti daytoy nga gundaway, mabalin nga no bigat wenno kadag iti magmarunong aldaw, sumansarunong aldaw wenno masakbayan kakabsat. Iti Apo. Ken panangisango tayo ti Apo. Awan iti makammo. But brother and sister, we will all meet the Lord. Amin tayo kakabsat. Sumango tayo iti Apo. Sumango tayo nga sumango ken kuana isu nga nangaywan kada tayo nga malipot iti naipasangay tayo diti lubong kakabsat. Sumango tayo ken kuana isu nga nangay ayat. Ken mga ayat ken agnanayon nga ayat ni papaay na titunggal may sa kada tayo. Sumango tayo ken kuana isu nga nangipaay ti biag kada tayo tapno ti kasta masubot dagiti basbasol tayo. Sumango tayo ken kuana ket awan pulos iti mailimeng tayo to ken kuana intuno dumatag tayo kakabsat. Masapol nga nakasagana tayo nga kanayon. Kuna tayo man iti uwan, pastor. Amen. Kuna tayo man. Para kada tayo nga Kristiyano kakabsat. Anyan nga nakaragragsak nga nakaskas daaw nga kapadasan ito no makita tayo. Iti rupa iti Apo nga natayga po kada tayo. Hallelujah. Dahil iti ultimate goal tayo kakabsat. Iti Diyos nga pinagtalkan tayo, iti Diyos nga inayayat tayo, dinang bendisyon kada tayo, iti nang taraway kada tayo, iti lasod ti panagbiag tayo dito lubong, nangipahay, iti balagi kada tayo, kada iti tiyempo nga mga maladingitan tayo, maupay tayo, adang na magbalagi kada tayo. Anyan ton kakabsat nga nagragsak dahi tangal daw, para kanya ken kada tayo amin nga mga ayat ken kuana nga sabten agsisinabat tayo iti itangatan ken makita mon iti Dios nga rupan-rupa hanlang tayo itong agkarkararagan kakabsat hantayin tula nga marikrik na iti presence nan makita tayo ton iti rupan-rupa iti Dios madaydayaw iti Apo ngem iti panangsango iti Apo iti rupan-rupa para kadagijay nang talikod nang reject ken kuana dagiti awan pa iti personal nga relasyon na kini Apo Dios anyan nga nakakaskas ang to iti dayta kakabsat nga pasamak. Kakabsat saan tayo nga maliklikan iti panangsango iti Apo. May isang kaindaklan nga kari nga mabasa tayo iti Biblia isu dia idadateng iti aldaw nga amin nga kinadakas nga nang infect dito lubong ket madadael to kakabsat ket umay to iti ni Apo Jesus nga mangidaulo nga adan bilag ken kinalinteg. He will rule the earth with righteousness and with power. Daytoy jigong kunada kabsat nga indaklan nga namnama tayo wenno da blessed hope nga mabasa tayo iti Titus chapter 2 verse 13. Nagasat nga aldaw nga namnamain tayo intuno agparang iti dayag ni Jesucristo ana indaklan a Dios ken mangisalakan tayo kakabsat. Sumangpot iti Apo iti anyaman nga kanito. Mamatiak kaday ta kakabsat. Ket saan tayo nga maliklikan iti saan nga sumangon to ken kuana. Anytime. Nabaknang ka man, wenno nakurapay ka man, nataengan ka wenno ubing ka man, nakaadal wenno saan. Amin tayo kakabsat, sumango tayo iti Apo. We will all meet God. Sumango tayo nga sumango. Kuna na umuna nga Korinto kapitulo 15 bersikulo 52, kas iti kapardas iti kerem, iti mauding awong iti trompeta, kerem kawan kabsat. Kas jay kapartak iti Apo. Awan ti pakdaar na. Well, ti pakdaar na ti Biblia masapol kakabsat nga agsagana tayo. Ngem awan iti makaibaga nukat nung aldaw daytan yang oras nya nga tiempo kakabsat kin anya nga oras minuto wen awan kakabsat. Kas ti kapardas kunan na ti kerem iti mauding awong iti trompeta. Anyan nga pardas kakabsat instant
talaga nga nakaparpardas ket gaputa kasta kapardas masapol nga kanayon ti kakabsat nga nakasagana. Kaya di magmagnatay ko ba kakabsat nga anytime sumangpot ti Apo, anytime nga alayon na kiti Apo nakasaganan ti bagi. Nakasagana at ti kararuakon. Mabalin nga adu dagiti appointments mo ket na-cancel ga po iti sakit kakabsat. Ngem adda iti maysa nga date nga masapol nga matungpal mo. Masapol nga sumaw ka iti rupan-rupa iti Dios. Ganang parswa ken kanya kakabsat. Anya ti kunana iti Roma kapitulo 14 bersikulo 12. Nga ro dumatagto iti tunggal maysa kada kayo iti sangwanan iti Dios. Mabalin damagan nak iti daytoy pastor. Katno akarod nga agsagana. Pastor katno akarod nga sumango iti Dios. Awan ti makaammo no katno nga sumango ka iti Dios kabsat. Ti kunana nga ro iti Mateo kapitulo 24 42 agsagana kayo. Ngarod saan yung ammo iti aldaw ay ti apuyo. Nga masapol nga ammom kabsat no katno ka nga agsagana. Di Matthew chapter 24 verse 44 dayto iti gapuna masapol nga kanayon nga sisagana kayo ta umayto iti anak iti tao iti tiempo addiyo ipagarop. So unexpected kumbaga anytime mabalay na hantay nga ipagarop hantay nga namnamaan. Yeah, katno nga dayta ibagak kang kabsat agsagana kaitan. Ayan. Be ready right now. Right now, tatang kakabsat. Apay, agsipod ta amin nga mabasa tayo di Biblia, nga pagilasinan iti panagsubli ti Apo, kat makikita ken mapadasan tayon. Iti pan nakaparparigat dagiti Kristiyano. Di verse 8, mabasa tayo kakabsat. Iti pananggura da, dagiti Kristiyano. Iti ipagarup da, nga dagiti, duwino di pananggura da, kadagiti Kristiyano mapaspasamagan kakabsat. Adu dagiti agtalikod iti pamatin mapaspasamak daytan. Adu iti lumamiis iti pagayat iti panagayat da iti Apo ken iti padada nga tao. Iti ebanghelyo ket iwaragawagan. Mabalin sigurong addalang iti basit nga pasiten diti lubong wen iti globe kakabsat nga hanga na warawag na isiran iti sao iti Apo. Ngem no kitahan tayo kakabsat aya awanon iti rason gaputa dati live streaming tayo, may patangatang ti radyo, ti TV, awan ti rason nga mga ti gospel kakabsat. The whole world is ako na dagarod nga, is an economic crisis. There will be a revival worldwide, nagadong live streaming. Mabalin tayo dingig ka ti radyo, the gospel is being broadcasted all over the media. Dita Facebook tayo, mabalinan kakabsat. Mabalin tayo mangigan, the whole earth. Kanya pa awan ti rasonin kakabsat. Nga hantay nga mangiganda ita. Tinaglablabas nga napadpadasan tayo kakabsat na adun iti adun dagiti wagas nga maiser dagiti sasao iti Apo. Napaspasamak ba tayo ti gubgubat kita nyo man ti agdama pa lang nga Russia ken Ukraine. Agan-ganad diti region to or anya nga paset hala nga di region to kakabsat na dumaduma nga pasit ti Pilipinas adda ti ganganad panagbisin panagpaapa. Amin nga ammo ken mabasa tayo maipapan iti idadating iti Apo saritaan nang itan iti tiempong agsagana tayo makita tayo di Biblia dagiti kabsat nga mapasamak sakbay iti Apo iso nga saritaan nga itan ti tiempong agsagana tayo amen saan tayo kuman nga itantan iti panagsagana tayo kakabsat prepare to meet the Lord today amoy ka di kakabsat nga saan laang nga si tayo iti agsagana. Dati iti good news iti tunggal maysa kada tayo. Uray ni Jesus, uray ni Apo Jesus nga adamot ti isagsagana na iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Anyan nga nagsayaat. Nya kunana di Matthew chapter 25 verse 34. Kalpasan na kunanto iti ari kadagiti tattao iti makannawan na umay kayo da kayo nga binindisyonan ni Amak. Awaten niyo iti pagarian na isagana para kada kayo manipot iti panakaparswa iti lubong. Isagsagana na iti maysa nga tawid kadagitoy nga agtultuloy nga agaramid iti pagayatan na kakabsat. Isagsagana na iti pagarian para kada tayo nga matalag nga panagserbi ken kuana. Nya kuno na di may kadwa nga Juan kapitulo may kadwa nga Juan iti Juan kapitulo 14 bersikulo 2 ken 3 kuno na adu iti kwarto iti balay ni Amak. Ket inak mangisagana iti pagyanan nyo. Diya kung may baga da ito kada kayo no saan nga pudno. Kalpasan iti ipapan ko panangisina iti pagyanan nyo umay ka ito alaan tapno adda kayumot iti ayan ko. Isagsagana iti ni Apo Jesus
iti maysa nga nakapinpintas nga lugar para kadagijay para kada tayo para kadagijay faithful matalag nga agserserbi iti Apo. Maysa nga lugar kakabsat nga awanton iti liday. Amen. Awanton iti panagsagaba, awanton iti rigat, awanton iti problema, awanton iti panagbisin, awanton iti panagaapa, awanton iti sakit, lugar kakabsat nga awanton iti dengue, awanton iti pneumonia, awanton iti COVID. Ay, awanton iti agaapa nga kakabsat, lugar na hindi na tayo naghihintay ng mga ayuda. Lugar na wala nang nag-aaway, walang nagrarally, wala nyaman pa'y kakabsat. Lugar kung saan ikaw at ako, tayong lahat ay agtalinaed kini Apo tayong Jesucristo nga agbiag tayong agnanayon para kayong kuana. Agbiag tayong titiday nga lugar nga isagsagana ni Apo Jesus nga panay tu nga rag-o, panay tu nga ragsak. Amen. Kaya nagkakadwa tayong to nga may daydayaw iti Apo. Anyo kayat kadi nga digiti umuna nga namati di makadwa yung taon. Iti tayo nga makita digiti admiran nyo nga Bible character. Ay makita yung ni Moises, ni Abraham, Jacob, Isaiah, nya pay. Oh, iso nga nasaya at launay kakabsat nga uray si tayumot masapol nga kanayon nga nakasagana nga sumango tayo ken kuana. Iyang klatay iti pamati tayo ken panagtalik tayo ken kuana. No iti daytoy nga bigat kasla kayo kasla kayat mon kakabsat iti ag-give up gapo iti kinaado ti parikot nga paglablabasam. Kayat na kang encourage, kahit kang encourage kakabsat, kahit kang pabilgan iti dating kanito kabsat, agtuloy ka. Saan ka nga agsardeng? Saan ka nga maupay? Isaganam tabagim nga sumango iti Apo, agtuloy ka nga agbiag nga addaan iti kinalinteg. Addaan iti kinapakumbaba. Addaan iti ayat. Addaan iti bileg. Saan ka agsarod? Agsipod tagur-uray iti maysa nga nakapinpintas sa kabsat nga lugar nga isagsagana na ka. Manulang nga, aldaw tayo dito'y lubong. Manulang ka tawon tayo kakabsat. Dito'y lubong, sabihin natin 80. Kabayagan, bihiran lang yung 90 at saka 100. Kaya kumparati agnanayon kakabsat. Nga panakitaan tayo ito kini Apo Diyos. Isong hatay ko mga busbusanon kakabsat. Nagitibanbanan nga awan. Kais-iskan na iti panagbiag tayo iti dito nga gundaway. Ang awan kumamot ng iti Kristiyano nga pasugnot. Iti langit awan tayo pasupasugnot ijayan kakabsat. Bakal pa iti nga rason. Iti panag intunuya iti Apo ka dahil ti rason panagpaspasugnot mo. Gahan ka nga naala. Hanggang nga nakisama. Kaya iti panangasabat tayo iti tangatang iti Apo. May isang lugar kakabsat nga makita tayo ton iti rupan-rupa ni Apo tayo nga Jesus. May isang lugar nga saan kanton nga agsagsagaba. Hallelujah. Kabsat, saan ka nga agsanod? Agsagana ka nga kanayon. No damat, iti agdingdingig kanya iti daytoy nga kanito nga kaslasaan ka nga sigurado. Kabsat, no nakasagana kan, when no saan. Ibagat kang kakabsat, ay ayatin na iti Apo. Kaya't nga mapadasam iti laksit iti ado nga mapadpadasam nga parikot iti dayto nga kanito. Kaya't na nga makadua iti dayto nga lugar nga isagsagana na para kadag iti anak na may salaeng iti masapol nga aramidem awatem isuna kas manubot ken mangisalakan mo. Iti ibagak ken ka ngano inaramid mo iti inaramid mo iti kasta kakabsat, agkakadua tayo to, iti dayta nga lugar gisagsagana na. Ururayan na kay ti Apo, nga umasidig ken ko na iti dayta nga gundaway. Saan kang agbain kakabsat? Agur uray iti amo ti imo ti Apo. Agur uray iti Apo iti iyasidig mo ken ko na. No kayat mo kabsat nga awatin iti Apo iti dayta nga karito. Kabsat mabalin nga ingatom man. Dayta imam. Hanggang mabain. No mabain kakabsat, nga da makikita mapangkad di kwarto mapangkad di dapat you must have to proud nga awatam ni Apo Dios iti dayto nga gundaway ingatom man dayta imam kakabsat nga pakakitaan nga talagang isukom at biyag mo kasamot ka datay kakabsat nga kasla kaya't yun iti agsanod iti pamatiyo iti Apo gapo iti kinarigat nga mapadpadasan tayo gapo iti saksakit nga dakeng ka kaskan kantain wenno patugtog na kumada song di song nga nakita tatay kakabsat riknaan tayo lata wag kang mangpaghinaan ng loob kapatid mahal ka ng Diyos ay ayatin na ka ni Apo Diyos kaya't kang papigsaan iti dayto nga gundaway agkakadwa tayo man kakabsat nga daton dagiti bibiyag tayo iti daytoy
nga bigat. Kasugyan tayo man iti daytoy nga lawas, kapintasan launay kakabsat nga idaton tayo man iti biag tayo. Kung runaan naman dagiti kakabsat nga awan pa iti a personal relationship na kini Apo Dios. Agtuloy tayo kakabsat, agsagana. Agkakadwa tayo ito nga sumango iti Apo. Kit kunaan tayo ito, kunaan lang ito ka na tayo, well done, good and faithful servant, enter into the joy of the Lord. Anyan kakabsat nga magic word nga isuntot ibaga ti Apo ditunggal may sa kada tayo. Kakabsat, awisin ka mo iti dayto nga kanito nga makipagkararag kanya ket palubusan man nga mapatawad iti pamati ta pusom iti daytoy nga kanito na umpay ti personal nga relasyon mo kaya't mo nga kaya't mo kabsat nga makikaduan to ay iti panang sabat iti tangatang ni Apo Dios dawatag nga iti kaunggan iti pusom ikararag mo daytoy. Hana nga dayjay kakabsat ti urayan tayo. Hantay nga ammo ti ay tayo iti Apo. Hantay nga ammo dayjay oras tayo, di tiyempo tayo. Mga malamang kalpasan iti panagkararag tayo, kalpasan kakabsat kadagiti nga banbanag aramidon tayo alain na tayo iti Apo. Nakasagana ka din. Aya. So anytime di ko mamagbag na tayo tinaldaw-aldaw kakabsat nga kanayon kung mga nakasagana tayo. Ayatek nga kabsat nga dumdumngag nga umpay ti natalgad nga relasyon mo kini Apo Dios kahit kuman nga makipagkararag ka kanyak iti daytoy sumurot ka man kabsat iti ababa nga panagkararag. Amami nga nainlangitan. Nabigbig ko iti kinaman nagbasol ko. Agbibiyagak nga dayo ken ka. Iti daytoy nga aldaw. Agpakumbabaak iti sangwanam. Bakawanam dagiti basbasol ko Apo. Dalusam iti biyag ko. Sikati agbalin nga Apo manubot. In mga salakan ko. Ket manipod iti daytoy nga aldaw. Isurat mo tinagan ko ti libro ti biyag. Tulungan na nga agbiag nga makayayo ken ka. Kiti amin nga tiyempo. Sika itagari ti biyag ko. Amen. Apo gyaman na kadagiti kakabsat nga nangawat ken kay ti daytoy nga kanito. Amok nga si dingig ka kadagiti karkararag da. Anyan nga nagragsak into no makita mi iti rupam ket ipaay mo kada kami daytang napintas nga lugar nga isagsaganan para kada kami nga nangawat ken kakas manubot ken magsalakan mi agyaman kami Apo iti agtultuloy nga rigta ken tarigagay iti tunggal may sa kada kami numampay adu nga rigrigat iti sangsangwan mi mapatpadasan mi mapaspasaran mi Apo amo mi Apo nga na kami nga baybayan. Amo ka malpastumat la amin dagiti nga panagsagsagaba mi Apo. Amo ka malpastumat la dagiti panagrigrigat mi Apo. Apo papilgam iti pamati dagiti anak mo iti daytoy nga kanito. Iparukpok mo Apo ti presensya ti Espiritu Santo. Pastamot iti rag-o kadagiti puspuso mi iti daytoy nga aldaw Apo. Masarakan na kami kuma. Ngagbibiyag nga makayayo ken matalik ka adipon mo Apo. Agyaman kami iti daytoy nga aldaw. Ket itdig amin nga glory amin nga dayaw ken panagyaman ken ka. Itinaga ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Tao, mag-isip-isip ka na sa iyong kasalanan. Ihanda mo ang iyong sarili sa pagharap sa hukuman. Malapit na si Kristo ay magbalik. Tayong lahat ay bubukman at lilinisin ang daigdig. Tao, halika na, magbalik ka na sa Kanya. Narito siya, naghihintay, handang patatawarin ka. Huwag ka nang lumuha, imulat mo ang iyong mata kung sa iyong pagkakasala ikaw ba'y nagsisisi na? Alam mo, nagyaman tayo itong kakanta kabsat. May isang kadagay na-revise tayo ng kanta ni Yoyoy Villame.
tao. Well, good morning kada kay aming nga sibsiba iti radyo yo kakabsat. Well, kasama ka na ganda dito live streaming tayo. Kani Sister Elvira Estabilio Apangan, good morning Pastor. At sa lahat, kini Ma'am Beron, Sir Alex Pascual, good morning kada kay amin dito Bacnor. Kini Sister Delia Arok, good morning. Vanji Jun Javier, good and blessed morning Pastor. At sa family nyo po, have a faithful, fruitful day ahead. Kini Sister kong Shirley Salazar Blanco, good morning. Dahil ng tingali na nga Valentin, good morning Pastor, God bless. Kini engineer nga Pablo Simpliciano, good morning kada kay amin dita Rosabella. Orepay kini Tolentino Paul, good morning po Pastor and Pastora. Kini Sister Melita makaraig Mandong is watching. Vivian Buenavente, good morning Pastor, madaydayaw iti apo iti daytoy agsapan apnon iti namnama, God bless us all. Kini Pastora Mary Jane Sabas, good morning. Jacqueline Paterno, good morning, blessed happy day Pastor. At sa lahat ng mga viewers, blessed morning Pastor, God bless po. And your family, kung naman ni Sister Melita. Blessed Monday po kung ni Pastor Mary Jane Sabas, Mila Rasus, blessed morning Pastor and family. Kini Sir nga John Chris Zambrano, good morning kada kayo dita Septon Village Christian School. Okay, blessed morning Pastor. Kung ni Jun Aquino, good morning Pastor. Kini Pastor Marcy dita Magno, amen. Blessed morning po Pastor and family, and to all listeners. Agyaman kami Pastor, itimbingay mo nga sa iti apo. Ti Dios ti madayaw. Kini Pastor nga Sinto Guillermo, good morning, good morning. Kini Loridel Salayon, kuna amen. Elvira Pangan, amen. Ophelia Managad, at middle initial na dagiti kakabsat ni mga kompleto ti cellphone ko namin. Noel Jacob, good morning. Kini amen ko na ni Pastor nga Mary Jane. Siya ning agpaw, good morning Pastor. Kini Sister Rosbel Apostle, tumawagak madamdama Sister Rosbel Genka. Ore pa kini Pastor Junimil Hipol, good morning kada kay amin dita Rizal Rojas Isabela, amen and amen. Blessed Monday morning everyone. Kung ni Pastor nga Junimil Hipol, good morning kini Lolo Emilio, maripay kini Lola Pascan kada kay amin. Ma'am Marlene, good morning wat kada kay amin dita Rizal Rojas Isabela. Reggie Rafael, amen, praise the Lord. Sir nga ni Pastor Sir Pedrito Daliego, good morning mat kini Madam nga Nancy. Oripay kini Pastor Virgilin Pascual Makaling, good morning. Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning. Josie Ramos, blessed morning Pastor and your family. Madaydayaw iti apo iti mensahe manen itatang aldaw Pastor, amen. Kini Pastor nga Ricky Nelson Barrett, good morning, good morning. Kada kay amin dita Jones, kinini nang Lydia nga galang dita San Jose City, good morning. Kini Sister Angie Aquino dita Sister Angie Aquino, God bless everyone. Kini Sister Wilma Rivera, good morning Pastor and your family. Kini ating Mel Agcanas, good morning Pastor Nemi, good morning kada kay amin ta Jones. Roselyn Domingo, blessed morning, blessed Monday morning po Pastor. Maribik Aliaga, continue serving faithfully the Lord, praise and glory to Him alone. Jennifer Calo, blessed morning everyone in Christ. Kini Tita Arlene Pascual, good morning. Elvira Pangan, amen. Regabel Tapat, amen, and blessed day everyone. Hallelujah, praise God ni Pastor Mary Jane. Kini Ma'am nga Amy Bugarin, hallelujah. Tita Arlene Pascual, good morning. Maylin Timbresa, amen. Maylin sa Madamang Bibuya. Teresa Nanka, amen. Maribik Aliaga, madaydayaw iti apo, amen. Iyang Kihano, amen. Praise the Lord. Thanks for the word of encouragement. Pastor watching from medical specialist, please pray po to my husband for his fast recovery in operahan po ng appendix. Noted si Sister Yang Kihano, kararag Misuna. Mary Jane, kini Pastor Mary Jane Barbaro, sa daitang recording mo Pastor. Okay, blessed morning Pastor Lawrence and family, God bless ko na ni Sister Leia Cabanyero. Alma Bicarme, good morning Pastor, praise God. Ni Apo Dios iti madaydayaw tatang bigat. Marisa Madriaga, blessed morning Pastor, God bless. Kini Pastor nga Rosita Pascua, Madam Magbibuya. John Bartolome, amen po Pastor and Pastor Joy and family. Maltoroli, blessed morning Pastor, greetings from City of Ilagan. Please greet my wife Eileen and my son Denver. Good morning Sister Eileen. Ken son your son, anak mo ni Denver, gapo kini papa nyo nga Maltoroli. Okay, Rosita Castro, Pastor, good morning Pastor. Ganon din kay Pastora Joy. Okay, Ruby Buukan, Catherine Kinsay, Marifel Tamayo, Jim Rose Ramones, Domingo kada kay aming nga sibsiba iti radyo na. Iti may sa kabsat nga sa lunsod ko, nakasagana kayo ka din, iti daytingal daw. Well, dahil iti sa lunsod kakabsat ng ibati tunggal may santi man diyan again kang pisat yuti. Apong agpagpangada, Lawrence Salazar na imbangal daw iti Lunes. Sa parap ng tinamnama, mang tatangar ken inanama.
Dingnigan tayo ti programa. Ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:40